Lu pada ngapain ini? Kemarin lu gua suruh nyulik yang mukulin gua. Kan pada begini aja. Ini Siung kemana, Siung? Siung udah berangkat, Jir, dari pagi dia. Nyariin geng yang ngeroyok lu. Iya, Jir, Siung pergi pagi-pagi. Nyariin geng yang rambutnya bule yang disuruh sama lu. Buset, Siung dari pagi. Lu pada ngapain aja? Pertolol, bukan pada bantuin orang mah. Cih, teronan apa lu? Pada diem aja. Ayo cabut. Lu mana lagi yuk? Lu bagaimana, Jir? Tadi katanya suruh bantuin Siung. Udah lu sini aja sama gua. Kita nyopet. Nyopet, Jir? Iya. Ntar hasilnya kita bagi dua. Udah lah, gua mau ngikut aja, Jir. Ntar kalau dapet, lu mau begini apa begini? Gua begini, Jir, begini. Aduh, baru juga mendingan, udah parah lagi aja. Apa-apa gak copet, sial jasa. Berani-beraninya nyopet di kampung kita. Untung ketahuan sama si Inu. Udah aja kalau nggak ketahuan mah, makin ada mangsa lagi aja di kampung kita. Dia kagak tahu kali kalau di sini ada 5 orang yang jagain kampung. Siapa lu 5 orang? Lu juga nggak tahu nih, tolol. Coba sebutin. Inu, Jaya, Duha, lu, dan gua. Hahaha. Toto, lu tembel ya, sosok ngejaga nih kampung. Ngejaga bukan berarti kita jago. Ngejaga kampung dari kejahatan. Wih, mantep. Kata gua lu pengen disebut jagoan kali. Ya enggak lah, masih ada yang jago mah. Siapa? Ayam. Pokoknya kita harus hati-hati sama namanya copet. Kita harus sendiriin terus. Siap itu mah. Udah, Nuk. Udah, Jai. Udah. Pokoknya kita berlima jangan mau kalah sama kejahatan. Biarpun penampilan kita jahat, tapi hati jangan. Badung boleh, jahat jangan. Bener nggak, Nu? Bener, Jai. Beli rokok nih. Mana, Nu, duitnya? Lu, Jai. Kosong gua. Lu, Tok? Sama, gua juga kosong, Nu. Lu, Ha? Sama, kosong juga. Tawa doang bisanya. Udah nih, biasanya juga ngutang. Iya, Nu. Pegang nih. Buru nih. Asem gua. Awas apa ini? Sana, Tok. Aduh. Lebay. Ya si Jir. Mentang-mentang ketua. Sana ke dia yang nyuruh-nyuruh orang. Ada kono. Jangan-jangan ini markas geng ada. Waduh, bahaya ini mah kalau gua lama-lama di mari. Bahaya ketahuan gua. Bisa mati konyol. Buset. Tolol, minta berabrak aja. Lu ngapain di mari? Gua disuruh sama si Jir, suruh bantuin lu nyariin geng yang mukulin si Jir. Kebetulan tadi gua nemuin geng yang ngeroyok si Jir. Lu udah nemuin gengnya? Iya, itu rupanya geng Ladek, musuh besar kita. Kok lu bisa tahu itu geng Ladek? Tadi gua nyasar terus ke markas geng Ladek. Kebetulan tadi gua ngeliat ada yang rambutnya bule. Dan gua pikir-pikir itu yang rambutnya bule ribut sama si Bayu. Dan gua disuruh sama si Jir, disuruh nyariin rambutnya bule. Atuh yaudah, ayo paranin. Mati konyol lu yang ada tolol. Kenapa, Yung? Takut lu? Lu mau udah main sama si Jir? Ya enggak lah. Ayo udah paranin. Ayo. Lu udah. Kenapa, Pan? Ono dia yang ada sama gua ada perasaan. Iya, kenapa, Pan? Ono dia anak geng Ladek kan? Iya, Pan. Atuh paranin tolol culik. Yeh, kita nyuliknya yang rambutnya bule. Si Jir nyuruhnya dari salah satu geng dia yang rambutnya bule. Ono dia salah satunya. Yaudah ayo, culik. Woi, Nu, kalau bercanda yang beneran dikit apa? Lu pengen tahu gue siapa? Buka aja. Kaget lu. Lu mau apa? Lu nggak usah tahu mau gua apa. Lu kalau mau ngadu jangan keroyokan. Sini lu satu-satu kalau berani. Bacot lu. Lawan ding. Lawan ding. Wah, ini si Koni ngutang lama amat. Lama amat tuh si Koni lama jasa. Udah no, sekalian nungguin si Koni, gue balik dulu. Ngapain lu balik? Gue pengen berak. Ono WC di belakang. Wah, kapiran direcokin dulu pada. Ya udah balik, kapiran berak di markas yang ada sepi. Ya, gue balik dulu. Ya. Ayo, yuk semua. Sok, ya. Beraknya keluar tai, Jai. No, si Koni lama amat ke warung juga. Macet kali. Kenapa perasaan gue jadi kagak enak ini? Gue takut si Koni kenapa-napa. Yaudah lu kita susulin. Iya no, kita susulin aja. Yaudah yuk, kita susulin. Handphone yang kemarin gue tolongin, Nono. Parah nih lah. Dar. Neng nanya apa, Neng? Di si Abang. Cia tuh jangan manggil Abang. Oh iya, Jaya. Neng lagi ngapain? Lagi duduk. Boleh Jaya temenin nggak? Emang gak sibuk, Jay? Enggak, Neng. Oh. Nu. Si Jaya, nu. Mana? Nu. Dia sama siapa, Nu? Perempuan kayaknya, Nu. Anjing. Malah enak-enakan dia mampuan. Kita masih susah-susah nyari si Koni. Paranin, Nu. Paranin lah. Jangan ambil kesibukan karena empuan. Di saat teman lagi kesusahan. Maksud lu apa, Nu? Si Koni hilang dari tadi belum balik. Lu ngomongin bener toh, asal jangan ngada-ngada. Iya, Jai. Si Koni belum balik dari tadi. Kenapa lu baru bilang, tolol? Ayo lah, kita cari dan ambil yang masih dulu. Lu lihat no. Mana ada mangsa nih, Jir. Mana bos lu yuk, rapi sih. Udah lah, taruh lah. Udah lah. Berhenti. Jangan, Bang. Nggak ada apa-apaan ini, Bang. Serahin ini. Jangan, Bang, jangan. Serahin sini. Ini nggak ada isinya. Mana tas nggak ada isinya? Ini isinya kertas bako. Jangan doang kayak bos kertas bako. Bisa, Jir. Bisa. Ini yuk, orang lao. Sosokan jadi pengejek. Kan. Awas ribut. Woi, lu apa-apaan? Woi, no. No. Tahan, no, tahan. Nentengin anak. Kita lagi nyariin si Koni. Tahan emosi lu. Lu ngeliat yang pakai tali kodok, celana lebih pendek, tingginya hampir sama kayak gua. Kebetulan tadi gua lewat, ngeliat orang pakai tali kodok, percis sama kayak lu sebutin tadi, sama tingginya kayak lu. Kalau boleh tahu, kemana dia pergi? Kalau lu pengen tahu, dicari sendiri. Tai anak. Udah, Dok. Kalau bukan karena si Koning, gua habisin sini. Angkat semua. Anggur merah yang selalu memabukkan diriku anggap belum seberapa dahsyatnya bila ku bandingkan. Cih, Yul, anak-anak belum pada ada ini, Yul. Kagak ada yang bisa diandelin, Jir, dari dia mah. Udah mendingan kita duduk aja dulu, Jir, kita tungguin. Terus kalau dia pulang nggak dapat julik, gua habisin Yul, beneran ini mah, gua habisin lagi. Nah. Ada. Lu Yul yang tadi kedua. Pakai acara ketahuan, bego. Dih, aduh dapat lagi kita. Pulus, Yul. Maaf, Jir, pan gua baru ini nyopet. Gua biasanya tawuran, Jir. Udah bego jangan gitu gua. Ngiribetin doang lu mah. Tuh minta rokok, minta sini nih, tukar nih. Rokok tinggal bontotan kasih gua. Idih, apa yang bisa begini mah, Yul? Ya udah, Jir, gua besok nggak ikut lu lagi, Jir. Gua mau tawuran aja. Aduh bangun. Emang manja dah nih. Wan. Wah. Bangun. Dik, ambil sapu, Dik. Ini siapa ini lu bawa-bawa? Anak yang sebelah bukan yang kemarin lu gue suruh nyulik. Yang gue lu pada gue perintahin. Kalau bukan gua lu. Nih. Lu nggak percaya amat, Jir, sama gua. Buka pan. Terus ke sini tuh. Oh, korek mah ada, rokoknya nggak ada. Nih. Oh, bapak ngatin, buka. Buka. Anggur mah, Kang. Bangsat. Apa lu kemarin kagak keroyokan? Gara-gara lu gua gagal. Gagal. Kalau kang salah, gagal. Lalu nggak. Yuk, lu ngerti nggak bahasanya? Tahu amat. Bahasa apa itu? Lu kenapa nyolot enak nih? Lu berani sama gua? Enggak. Nyolot amat lu. Lu bangsat anak nih. Depan. Gue cabut dulu, lu jagain. Jangan lepas nih, kalau lepas, pala lu gue pecahin pala nih. Jangan ke sini. Biasa tempat gue bukan sini. Hajar!